Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Lolo, tulungan dak man lang nga mga lokoy katatatang kaninanang tapno ituloy dak ang pagpasayan iti high school. Ay, luhan na ti desisyon. Katatang kaninanang mo, awan marabid mo. Gapot pito kay kakapsat, sang ka de. Talo na kita inaon nang imitis ka. Nga idinagraduar ng elementarya, nagsardenggan. Ket siya ti may kaupat, nga anak da. Ikit gapot graduar kan tumad ng elementarya, akit nagsardeng kan tumadan. Lolo, tsak ayat, arapahap ko. Arapahap? O lolo, sutulungan da ko ma. Ano nga min ti arapahap, iti panakamoy o lolo. Arapahap? Amin nga tao, kat adarapahap na apok. Ano nga min ti arapahap mo? Kahit ko di makapagturpos iti high school, kahit makapagturpos iti kolehiyo, kahit kung tutagtrabaho iti bangko, lolo. Agbalin nga accountant ko na dal sa net. Ay, apok. Alam na, lolo, nag-istorya kayo na, may panggap tira pa up. Diba? Naglaing kayo istorya. So nga magustuhan kayo nga kasasaitat na noon ubrak. Masilay kakang ka, kadadot istorya. Kung kanahin may bagbaga nga, idi una nangal daw. Yun saan kit ko naman long time ago. Dumngig ka nga ron tadi istorya akang ka. May panggap noan niya ti kahit asawan ti arapaap. Gustoy. Istorya ti aglulo. Ni Lola. Ni Lolo ken ti apo ko. Kasunod istorya na, lolo. Kang kanayon ti gito yung contest. Agpinasungbat da. At siyempre, no agsaludsud siya po ko, kay ni Lolo, masungbatan ni Lolo. No agsaludsud ni Lolo kada di apo, saan nga masungbatan di apo ko? Di kahit nasawan, maabak lata na di apo ko. Ngayon may isang aldaw. May isang aldaw nga nagkuyog di kita Lolo, nga napan nagpaspasyar. Di gabon. Hindi ko adda nakita na di apo ko nga tumatayab. Nga kaslasaan nga makatayab ta, da siguro diferensya di payak na. Napan na tiniliw. Ket idi matiliw na, panatpatan na, ngayon kahibil na di likod na. Sa inisaggan na ni Lolo. Kung nandiya apo ko, Lolo. Ala, nanda pasungbat ko keng ka Lolo. Ket no masungbatam, mga bakalat ta. Ngayon no saan? Siyak mo tin ti mga abak. Kang kanay mo tin sikat mga abak. Kunana. Ket, nga ti sinuludsod na dyan nga apo ko, Lolo. At danatiliw ko nga tumatayab, kunana. At datilikod ko, Lolo, patak. Patangam, no si bibiyag, no natayan. Ket nga sungbat ni Lolo na, Lolo. Agad sa medyo nagpanunot, Kung nangaradya po ko, hala Lolo, maabak ka mat itan, siyak mat ito mga abak itan, saan mo lagi di nga mapatangan, kunana. Ito nangarat na pasamak, Lolo. Kuna ni Lolo na, amo mapok. At dakeng ka, iti desisyon. Gapot si katimang pet kareta nga tumatayab. No ibagak nga natayen, akit ipakita mo si bibiyag. Ingam no ibagak nga si bibiyag, ang lakad gabot na petam, at dakeng katiya desisyon. No, pagbakalem, patayem, tapno mga baka, kunan. No, wala. Kasi ka di Lolo? Yun. Mukhang mawatom di kahit ko sawa na po. Adda ka na di apo ko ti desisyon. No, mga bak kuno saan. Kita kahit at mga baka. No, natayan ko na ni Lolo na.
Hana nga bakbakalan. Si bibiyag lolo, naabakan. Ngem no, si bibiyag ko na ni lolo, timat aramidan no kan Japo ko, pisitin na dyan tangad na, di ko ani pakita na, natayin. Anong artiket asawan deta iti istoryam, iti arapaap lolo? Di arapaap, adda kang kang agarapaap. No kayat mga tunuyan, wun no saan. No kayat mga tunuyan, tunuyan. Aramidam ti amin nga, pintas kang puspusan. Ngem no, terapaap mo, kataging ganang terapaap nga dimut kayat kapun tunuyan, so na di ko na nga, jed bilit patayem, tapno, matay terapaap. O, mawa naman, wanyat terapaap, tapok, ana, kayat mo tunuyan terapaap mo, kayat kunay lolo, kayat kunay. No kayat mo agad agpursigi ka. Oras ang kayat datatang ganinanang mo nga pagtuluyan na kang agbasa, agtuloy ka. Ingin ditakmat ikan ti korta, ang pagbasak. Kaya kita ipamuspusa mga po. Iti hadto nga panaway, nato di kita maala dita, kabakiran nga mabalim mo nga mapanalain sa mo ilako. Ato itati pariya. O, di kita agtrubo nga saluyot, gamot agtutudon. Di mapanggagala. Mapanggagalat lumbon, ni tiyempot lumbot, ang kailako. Mapanggagkurimos tiludag itawaig. Adot pamuspusan na po. Tilay nga natay, ti awan, pamuspusan na, laglagi pemdeta. Iti naganus nga panunot ko nga impasagapsep ni Lolo Sixto ti amin manong nimi. Data iti determinasyon nga inaramat ko. Uray anyat araramidan dananang kinitatang impursigig tinagbasa iti high school. Sana ka di mo dawat kadakwada iti gatang ko ti papel, bullpen, kandan pay kasapulak. Gabuta, nang gedak manong nemi. Tinongpal ko ti advice ni Lolo Sixto. Nag-enrollak nga rood manong nemi, kitadadig iti kundaway, nga pasaray mangitugutak ti mabaling ko ilako, wan isukat ti papel, wan nyaman dita, nga pag-isukatak. Nakita ti maestra ti aramidek, ket kunana. Panagkunak, dayan ket aramidem ti amin na pamuspusan tapno makapagbasa ka. Saan ta kaakayat, katulungan dagiti naganak kang kasangkadi. Kasta nagpeso ma'am, yung kahit ko ti makapagturpos, adarapahap ko. Pagkitkitak, diba? Magkit-kitak kang ka, tilangak met diri. Kastamat iti tinaramid ko. Kahit ko nagbaling nga maestra ko nak, uri on supportar di kiti naganak, inaramid ko ti amin na pauspusan. Nagpaalilahak, tapno lang makapagturpusak. Hindi nakapagturpusak, narwar kong board ko, adupay lang arigat. Adupay lang arigat, sakbay nga nagregularak anang isuro. So nga, aramidin mo ti amin, dayan. Adak tirigodam, suportaran ka. Doon nyaman ti kasapulam, tulungan ka. Adangarot may tultulong ti maestra, manang naimi ori sa angkod nga maestra, intultuloy ti nagtulong kanyak, aging ka nagturpusa kon, kat siyempre maragsakan nga mangi, napakaamo kadatatang ganinanang kaniti kapsat ko, tanang, agturpusa kon ti high school. Agad na siya, ano kasta. Ala, si kapay lang nga ti makapagturpos iti high school kada kayo nga kakapsat. Saan lang nga, high school, tatang, no dikat pa'y college. Hanggang agpilit palasan ko. Ala, no naaramid mo man tinagturpos iti high school, alagat naaramid mo. Ngam saan nga sinsinan ti ag-college. Tatang, mapanak sumrek, nga kaskatulong iti asidag ti eskwela di sentro. Tapno di kasta, katsadyayak nagbasa. Hanak nga may bayan na po Diyos, tatang. Nanang, nanaruna lolo. Lolo, ikarik ka na kayo. Agturpusak ti kolehiyo. Agtrabaho to iti bangko. Papagayam, matunuyan nga ta. Nidayan ti arapaap na. Arapaap. Kas istorya ni lolo na.
At dakeng ka tarapaap. Depende kang ka nga desisyon. No depende ta nga rapaap kung saan. Yung kayo nangigan, kahit siyempre, subag mo no apaset, di pagkasalitahan, di pagkayan tayong dayan, iti lawag sili. May sakaragitin tayo pagpilyan para ti pa nakapili ti bestseller of the last week, 5th week, iti bulan ti Agosto. Inagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025, babayan kini Reynaldo Rey Fiesta di Honolulu, Hawaii, nga mangmangted kadagiti kakadakkel nga premyo ken iti programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Siluwag nga kang kadayon kay ngay mangigan iti radio 12:30 hingga alas 2 Lunes hingga iti Sabado ni Manong Nemi Ruiz ni Messi Ruiz di host data nga programa. Numadama kay nga agbibuy eta iti page ni Paring Ray nga naka-live, paki-like, paki-share, saan kay pa nag-follow iti page na nga Ray Fiesta Sentenciador Award, pakipalo. Inton may upload dito nga video, iti page, iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel, paki-like, paki-share, kaya nag-subscribe kayo. Yeah? Aguro oray na kita nagdrakil nga premyo. Kahit ko lang ipalagip kada kayong agbibuya. 50,000 pesos, bagunod iti grand winner, kabibintasan nga surat. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. May anta ka di istoryayo nga success story nga mo na. Marigrigat ka idi, aging ka nga nagbaligi kayo. Kaskin ni Dayan, hanta kayat idi nga talaga nga pagbasahin, ng impursigi na. Patyen nyo ka di, nga ti ending na kit napindas dito. Kasano, yung kay Todingen. I-share ko ito na ito yung pakasalitaan ni Dayan, ito lagit na panabas, into the 12:30, dito yung page lang ni Paring Ray. No kaya ito tagsurap, i-computer yun, dito yung pakasalitaan nyo, sa iyo isa niti email address, ng nemiruiz@yahoo.com, muna saan, nemerstudio@gmail.com. Okay ba? No saan nyo nga kaya, siya ako, hindi mang interview ka daw ito. So, magmano ka na kita na ibasbasan nga surat at tapayin di kita nga abak nga in-interview kita. Search lang ti Facebook account ko nga na Messi Ruiz, iti Facebook, dati nakakipisak, sa kayag-message sa Messenger nga ibagayo. Sir, interview nakman para tilagip tinapalabas. Jay, sila tarabidan nyo, naglaka, di ba? Okay. Kaya ba damang agdingdingag ka nagbuibuya kanyak ni Eherson Kabugaw, ni Rufina Rasdas, kanda dumapay, nga buibuya, thank you, iti panagbuibuya yun. Tiraran, tantan, kinantay man, dagi tayo kang kanayon nga share nga intay kablaong na pagyamanan. Sorry, medyo wala ito karabukop tayo. Thank you and happy watching. Iti panagbuibuya ni Paulina Balwalwa Bautista di Waipaw, Hawaii, Eufemia Rivera Real, ni Princess Santiago Fred Ruiz, ni Saldi Palaspas Balasta, ni Michelle Salvador Boy Lista, Bobby Palanda, Eva Gagula Galima, ni Fer Gagos Bacani iti Manila, ni Ana Pimentel, Trely Mateo Bello iti Lucusor, Norilyn Perdido Tamala iti Bahrain, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, Marilyn Tamayo iti Solsona, Late Carbonel Tagabi iti Sarat, ken Singapore, ni Virginia Abasulo, ni Virgie Floresca, astamat ng kina Esperanza Escobar iti Paris, France, Patricia Baligad, yan, Baligad, Erlinda Estabillo diti Hawaii. Thank you. Kan amin basta nagbuya ka, thank you. Basta nagbibuya ka, thank you. Okay, aging kagarot ti next video. Ngentay pagkakadwaan. Salamat padaanan nak dirmanong na yung madamdamalayan ti page ka dirmanong Navy. Thank you for watching.